Nisenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Sonibar sal ong·a, tarikde 29 April 2023 tarik ong·a. Ia pringgipako na·simangna anga mingbri ma·mang koborrangko ra·baaha. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborrangko mingsa mingsa dake niangainaha. Skanggipa koborara ong·aha, ian load shedding-ni somoirangko komiatchina gita TGCSU dabianga. Garo Hills-o gitcham batsranggipa college, Tura Government College Students Union, TGCSU-ni gita a·dokni Power Minister AT Mondalna load shedding-ni somoiko komiatchina gita aganengon, mainanoba ia sal somoirango chatro chatrirangara semester exam-rangna poraisamsoanirangko dakenga. Uni gimin load shedding-ni somoirangko komiatchina gita mol·molaniko dakangaha inenba koborrango parataha. Load shedding-ko konta 10 ba konta 15-rangna on·engon a·dokni a·jolni manderang ia dingkarini somoio bilongen chakna gita man·ja, bang·a neng·nikanirangko jagrongna gita nanga. Apsan daken student-rangna, dake semester exam-rangna prepare ka·enggiparangna bang·a neng·nikanirangko ra·baa. Uni gimin student-rangna mikkangko nienba uamangna namgninan load shedding-ni kontarangko ba somoirangko komiatbo inenba mol·molaniko dakangaha. Minggipin koborko niangskana. South Garo Hills-ni DC wachikarina tarisamsoanirangko nirikkia. South Garo Hills-ni DC cum DDMA-ni Chairman S Awasthi Sukrobar salni bako a·jao meeting-ko District Resource Center Baghmarao ong·atenba South West Monsoon 2023 ba ia bilsini ian wachikario maidake chi bana rangoniko chel·chaksona gita man·genchim, maidake tariengachim, uarangni gimin meeting-ko ka·angaha. Uandake wachikarini somoio bang·a mal gamrang, uandake gamjinrang rusiako man·angen. Iarangko maidake chel·chaksona gita man·gen. Iarangni bidingo ua agananirangko dakangaha aro district-ni machinery-rangko simsakchina gita nangan somoio jedakode bik dake man·gen. Iarangna ready ong·e dongchina gitaba ge·etanirangko on·angaha. Uandake DC pilak BDO-rangkon aro Water Resource, Irrigation, PHE, Soil aro Water Conservation Department-rangkon rain water harvesting aro andake songadamrango chi management-rangko recharge ka·piltaichina gita agananikoba dakangaha. Uandake District Disaster Management Officer ian Baghmarani ian Pipson Ch Marak dingtangmancha SDRF aro NDRF-rangni jeko aganode 2022-ni, 2023-oni 2025 aro 2026-ona revised rate of assistance-rangkoba parakataha. Je plain area-ni pakka nokrangna chu·gimik nosto ong·sranggimin, jeko wachikarini somoio chi bana ong·enba, maiba balwa rakenba, be·gruenba nosto ong·angahachim dakgipa pakka nokrangnade dingtangmancha 1,20,000 tangka paisarangko on·enba dakchakaniko dakgen inenba aganangaha. Unbaksana a·brio songdongenggipa katcha nokrangna nosto ong·sranggenchim ong·ode, chu·gimikan nosto ong·sranggenchim ong·ode, 1,30,000 tangka paisarangko sorkarini gita on·enba dakchakgen inenba aganangaha. Uasan ong·aigija, chu·gimik ong·gija adita nosto ong·gipa nokrangnaba sorkarini gita tangka paisa on·e dakchakani donga. Uandake pakka nokrangna 65,000 aro katcha nokrangna 4,000 inenba. Uandake iano 4,000 inenba seaha, iara koborango seatgipa zero-rangsa komie seatahama, mai maikode angaba name dakede ma·sijajok, indiba koboro 4,000-kosan seaha, uni gimin angaba na·simangna iako aganatskaenga. Uandake matchu nol nosto ong·genchimode uanaba 3,000 on·na gita aganenga, ge·praknan. Uandake dingtang dingtang gamjinrang, bosturang nosto ong·genchim ong·oba uarangnaba tangka paisarangko on·enba sorkari dakchakani donga. Jekai dolongrang, ramarang nosto ong·genchim ong·ode, drinking water supply scheme-rang, irrigation system, power system, uandake skul nosto ong·genchimode repair ka·e on·ani, community assets-rang, fisheries-rang aro a·arang be·gruenba, ruruenba aro nosto ong·atako man·genchim ong·ode iarangnaba dakchakani sorkarioniko man·gen inenba ua agananiko, talataniko dakangaha. Uandake minggipin koborko niangskana. Chief Minister Conrad Sangma Daribok tourist biapko inspect ka·enga. Garo Hills-ni Nokrek Biosphere Reserve a·brini uan ja·reto dingtangmancha gital tarigimin Daribok tourism-ko a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma Sukrobar salni bako re·angenba nieha. Uandake gital viewing deck-ko tarianichi aro da·ora gitikoni Daribokona rama tarianggiparangni a·sel tourist-rang bilongen mikpakmanienba ua biapko nina gita re·baha. Ia somoion ian local manderangni bosturangko palenba an·tangtangna gamjinrangko tariani uandake nambatgipa somoi ba nambatgipa chance-ko man·aha inenba ua aganangaha. Uandake gipin dolrang baksa collaborate ka·enba ia daribokko taridapna man·genchim ong·ode nambatgen inenba ua ku·patianikoba on·angjolaha. Biap namen nama, uandake sera bera dakja, rongtalbea, an·sengbea aro plastic-ni bosturangba dongja aro uandake namgipa bostu ong·a aro changketaba changketja inenba ua agananiko dakangaha. Uandake songo dingtang mancha tarienggipa tourist lodge nokrangkoba ua nianiko dakeha, jeon tourist-rang re·baengon nokrekona re·bagenchim ong·ode uano tuenba, cha·enba salgipino noktang songtangchi re·angpilna gita man·genchim dakgipa nokrangkoba rikgiparangko ua niaha inenba koborrango parataha. Uandake minggipin koborko niangskana. Ian Manipur a·doko buchima saksako su·gipa dokenba so·ota. Bilsi 78 ong·gipa buchimako uni su·gipa Manipur a·dokni Thoubal district-ko dokenba so·otaha inenba koborrango parataha. Police-rangni parakatani ba uiataniko on·ani gitade buchimako Lendoni Devi inenba mingachim, uko uni su·gipa Soibam Sundar bilsi 24 ong·gipa gamjinni bidingo maikoba bostuko ba gamjinko palna gita am·ao kajia ong·enba, uandake buchimara palna gita on·jajok, iana ka·onangenba su·gipa bilongen dokaha, uandake ia a·selara me·ja re·anggipa Mongolbar salni bako ong·aha. Ja·mano ua buchimako hospital-o sana bana gita ra·angaha, aro uandake hospital-o sana bananiko ra·engachim, indiba ua rasong gribee Sukrobar salni bako, ian me·ja salni bako siangskaha inenba koborrango parataha. Uni kosakon da·ode su·gipani kosako FIR ka·aha, police-rang sandianiko dakenga, mainanoba ua da·ode kate dongengachim inenba koborrango parataha. Ia pringni koborrangde iarangsan, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.